Mchumulikere bono Chinsa ni Ikomi bono marokobenga kiene kukualigania semesa yamangana maya asenchera yo wengendere kukumanye bunabereka wateka kurase mambia lengentambe weka Chinsa chika bono chia bono umargoba ime ya Afrika ya Ndizi TV obwansu bumugusi na manga hagendrete kukolekana inyora bono omujesi yo oli bono obete kakoba gati y'abanyanyimbo batanu na batatu bayitwe nsemo ya Turukana ni gabaga ko ni gwasobere ko ni gwarero sensemeria yaraganga kare kono mulikitu Josephat ya Misi alenseme yaraganga na boyge koragense yamo yabono margoba na chigotereto roboti ruwa senchira yobo ikirano kurenseme yo yaraganga kolende gotigana na yuli tuko neliara Misi stariki sano na mu mutinyo Ikomi mwaka bwikiri bubere na merongebere nebere literane nchinkoro kwa Vincent Onyancha. Koya igora Chinsa Ikomi bono margoba togo chako kurwa sense moye bunga sebi karubye bunga bigendreta se margoba ya bono inyorani gobono omonogeli we bunga Moses Masika wetangura ago chikobeka bene asobwa galense mokebwata bunga banga se bunga gati ya Azimio na wegalense meli ya Kenya Kwanza ilikonyara gokoro bututuka nubagendreta kwa neki wase bunge egentokere bono gati yemerobeli ye bunga gotenena anene amaleta betega kubwatu kwa numure wense Musike William Ruto chia bunga yaba waziri we karaboni gataraba kago tukwa kubwote kana buna bunga tarama nyamba simba bunga kibara bange ase bunga Moses Masika wetanguro yoro monogali we bunga ni gate birasiri tokolya le rase bi karobaga ndreten mbachiko ne kibuna nkomanya balense mokie bwata bajumba bange ensemo ya Azimio na bugana nseme ya Kenya Kwanza ni go bagenda kwe murunga ne kirenseme kegote abuna nere bwata bunga banga ase bunga okona choko ni gokora chigokorwa Chinsa chinde chionsi kurubono. Tigana na yo ekyombe kyobo chenu ensengima WHO World Health Organization ni gobono kebege tense mu mutinyi komiko mutinyi wokonyara kuligerelie mechandelengeto abantu bali bwato muchando bwobongo kolengana ne ekyombe kya WHO ni gogiatebire buna asama tukabonga abantu bwato muchando bwobongo ni go barokane comment kana muno anene sensemeria yabasaye kolengana ne ekyombe kibono kyobo chenu ensengima ni gogiatebire buna chinga kecha na somutinyi Ikomi no konyara kuligerelie koruo obo wene na boy gochinkwana chia bene gochia sabantu bale bwato muchando bwobongo ni gochinga kechiba boliri abantu bonsi ko ne kinangwe soke bale kasinya gitari chirange na asbale elikonyara konyorobo semi na boy gona maigelyo anene bale bwate birengeri binge egento bate birege ko abantu go twara muchando bwobongo anena sensemelia yabasae. Investment case report says that we lose 56.6 billion shillings annually. We lose 56.6 billion shillings annually due to untreated mental illness. That it's an incredibly profitable place to invest. And we are trying to convince ourselves and perhaps convince the rest of the world that for this country to progress as it must, it is only right and proper to invest in the mental health and well-being of young men and women in Kenya. When WHO is telling us that we must channel resources, value towards mental health and well-being, we must do it today. That the protective, promotive, preventive mental health care services must be institutionalized within our normal spaces. Na go tigana na yo bimbono bitali bya serikali ni go byeso kiria ne konyara ko murunga ne gatambokero gye serikali maiga yomura Wenso Musike William Samuel Ruto konyara gote babuna na kurusie bitango bya begeto sembusoro ya jemo ibono agote bwene to gutume ko iga sense ya Kenya kolengane byombe bitali bya serikali ni go bya mochire gatambokere kinyere musure yuni go yage tusko mwaka bwikiri bubere na 12 chinga kichumura Wenso gatatu Mwai Kibaki alenga sobura kolengane byombe bini go batebere buna serikali teme gatege tambo
gitambukiro anena soko nyara gotwara chinkwana n'abamanyi b'embusuro gose embusuro ine bwanete gotumeka iga sense ya Kenya nigo chinga kechibateberwa na bakenya ambaye libagari yabene asoko nyara kureberengere byabo igoro by'embusuro ya GMO eyibonere embusuro yekerora EU serikali yatebuna be kunyara gotumekwa aiga sense ya Kenya kolengana ebyombe binigo bateberebuna igero kogoserio konego chia saba Kenya wanchirwa gotumeka embusuro yo. Wale ambao hata wanaleta mahindi ni kwamba italetwa nyingi kutoka nchi zingine nao wanataka profit at the end of the day. The CBC was immediately taken through public participation now. And we are asking, if you take the CBC through public participation, why are you not taking this decision on GMOs through public participation? Are we applying double standards? So we are saying that there is possibility for people to come together and make sure that Kenyans have a voice. What is the rush for? Can you put all these things in place, the standards in place, so that a consumer has a right to choose by looking at the standards that are there to choose the right food that they would want to consume? If I'm a consumer, I will go to a supermarket and I don't like buying a GMOs. How protected am I? You know, do we have, of course, the National Biodiversity, National Biosafety Authority has put some guidelines on labeling of GMOs. But do we have a plan, an elaborate plan of how that can be executed? Na kumulikira orugongo rwa Gusii na liagendete gokorekana bamenyi kurwa sensemo yebuli anasenye eburi dispensary ni gobono barokane kwe murunga ne kyande Ikomi anasenye getali yebuli yabiregesie kirasa motoka mango koboro kwa mariogo na maga chogotigaratere tatanya kwaga chosenga kentambe kolengana no MC Ronald ongaga kuro Chinsa chia moticho ward ni gobone sokiri na kogania omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati komukege tambokiro anene se dispensary yebuli elikonyara ko igurwa sensemeyo amenye ni go batebere buna babere bago chandeka matuka manga sogo tanyaro bokoliri kurwa se dispensary yo ebagote abuna sobora ibu abere bogo etanjanya koligererwa kuru ya chagete kwa gacha semya kemenge ya etire ikabono ni go bono baganyiri ebirengo kona boigo ebitango bisaine konyara ko bekwa ko ene kibuna amenye bensemeyo ngwancheru barasogo tumekenya getari yetanya korosiwa ni go chinga kechibaro ko murungano kwabona gote abuno burayibu abono onyabogo chikobokonya banyale koligire nyagetari yebuli koigorwa na mariyo ganyale kobekwa ase ensemeyo totene inene nyagetari ya every dispensary nyagetari yeye ya chagetu no mweshime wa Omingo Magara ninge karaga che project yeli ntangani kero manso ni oyonga swabu no chumbe agachake project yeye nyagetari yemuroche unere eriga yagachire na CDF ya engaki ya manso ni oyongo ekero devolution ya church nyagitali chikaba devolved chikaira ni West County since 2013 une county ya Masongo ya chagete omo MCO linge ga atana gotachana ne nyagitali atachega amanyenga chibesa nkuru guchire kero mwaka ase budget chia department ya health chiwendo kwa nyagitali village chikonya bana inji ere biasara lenge bosonga alia ne biasara bya yalengo besa tiyo yanako chaga none shiringi gotigara asamangana lengetobo chenu ime yerogongo robusia neto kumulikira se county ya Kisii bono ikasensemeria ya bobasi amenye kura sensemeni goba gane chinchere chekerero konyara kobegwe likonyara ko eneke buna malioga ko bwato ko chasinya gitari nkonyara lega kolendwa inyarani gago cha matokata toka maiga y'umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati konyara ko bwato ka amalioga ishane shiringi chi milioni 25 na ibiro ko chasinya gitari au kolengana amenye kura sensemo ya Masige West na bwana sensemeri ya Masige East ni gobanya reko bolia serikali kobeka chinchire chiekerero liko ene kibuna marioga bere ko bwato ko sinyagitari au ngonyara gutumeka buywa na neso ngonyara gutumeka bya ane na senchira yokolendwa na kya gutumeka gochya saba menyi be chinsemecho ebinte bibe kwase digital amarioga alendwe bali bakolenda balenda mariogo egera marioga tokaga some days back twakora marioga gaikire na roko gosaika bosonga aria so byosikire abantu ayanda iru ali nakubaji bakole mirimo lakini engineer yetaka make ebintu bibe digital we believe in ebintu bigere even common mwananchi akonyo ruko karwarto kanelisa bume
Ekero tutigarete boigo asamangana arengete nobo chenu kuyamurikira so imenke mukuru Chinsa mujiri chaisibani ani gobono yeso kirina koganya bokonyu kurwa saba Kenya anene sogo twaro ya mubenke yokaro murira senga kentambe kolengana na Freddy Mosomini gagote abuna omongino eniga jagete ko murira senga kiyabereke goita kolende kubwatikana no kuboro kwebito kyamoneni bo nigo ikarabone gataranyora konyorobo weni ani gatebere buno mongino yeso murugyo yeniga rokante ko bimbenda eyubona gendrete kubimbali tukochia selinde na taranyora bokonyi bonde bwensi nigo chinga kiechibona abereka wesoke na kubolia abakenya kumubwatsi eri konyara konyora ebitoki anechibesa unenchere moyo konyara koiru mungno nyagetari anyare konyora bowenia asendoli agotebe gendrete kumoria erebieka atamanyeti Mancho morigereria na achire Ndizi TV kurigyo bokonyi bwago asenchera ya moyo goikera gona achire gombwato moroire oyoro murugione obwato bokongwa senda yaye yaire kubimba gutari gwa kawaida ubona takoruri operation egeraro rweshida yanererie akwenigwe igona achire monkonya sengenche kinabwate na atumikire kiangereire na atigera maboka amasa nigona achire monkonye keriege kobwate kebekwamo abokonyora giankonyire gona achire anana mona barai bane ba Kisii County abwasingwa kekura yane mugaba none simbarati nagochorete motevi tigaba na monda tobwate dronya toto musubati ono musani ono muyasana ntobwate momoima Richard musani ono sana achira simoro no mwe musiona Timothy ogugo nagwa kire kura ene ntunda ya gatatu tinana kugosaba konyi bonde bwenjara lakini rero nachire kugosaba bokonyi asengenche oborwaire nare gosaba monkonye mumbwate sio murugyo nagwenigwe anyare ko bagakogendra no bugimo bwito bwa kawaida tonyare kwegendra ne familia nke tokora magendra ito anyasane ndo anyare kutoseseni inare ko babori kokonyo umuntu kare moyo naenda gusaba no moyo murabumbuya ubwagocha kumuchangerekera ataiya kure ikitige gonkonya nche nare ko basa monkonye bono iga nkonye familia yane na inche nande nabo nkoirana tebya basani bane abonsi mwanchangere ngambu ya mono nyasa onkonyire uyora take kongikera asoko ngera anda ke kongakire simi gose konkonya konde bwensi abakongera se namba yane ya 0729 64 0487 0729 64 0487 Omemsie kurase wodi ya Masige West omayikanete wuna Michael Motume na boigono omemsie kurase semeli ya Masige East omayikanete wuna Jacob Bagakani goba nyare koboli ya menyu kurase nsemejo kone kibuna nkobwatera na bara soko nyara kolenda ememberese na bona ichipa puchia macha ya sensemejo ni goba tebire wuna mbaganda tokobe kemero berisena Chinsa meji chionsi Masige West na boigono semeli ya Masige East likone kibuna macha ngotoka logo chia samenyi bensemejo ni goba roku rogo tindi asibali barabe bago tagora na gosali membere sina bagone papuchia macha sensemejo ekeremero beli yabo no koneke buna bamenyi yabo kobekuru bara mache aisaine ntwaro cha mache narabe kirega iga ri yabo akurwa kiobegi agocha by gravity achari yabo gaiga abantu baito ba West bayanyore amacha y'abantu ba minto abantu babere bagwata chi pipe talibo umanyete abantu ba minto ikatwanchirane hande tumanyenga ki ekere bintu bikorosugwa bya serikali ebire bikorosugwa abantu abange ba benefit gose banyore obuyobwo tobishike boigo kera twaligereti ali ase water igoro no tware ntwatebetigwa abantu bakeigo abo bagosaria macha ali agocha na macha ali bantu baitombaliko ya enjoy buneta keire n'abantu buone na barabumbaro bamanyire ngabuna connective gabagocha babutora gose basali ekore bagoteba ngagitura ira macha West ntusita ndiro koraki ntoliko yanywa ayona ayanda amange twakwane no mweshimiwa bagaka ndogiturangeriye barasa tukwane n'abantu bali baseito kini shida eroro umuntu naroyo mukunyasalia ngachora ngatiga mukwanire rero gakwanga ngo mubwata ngo ngajira muri mubwate namba ibere amache narakurwa sobo maiko mutume asakuru kiobegi amache ali ale kiobegi igakogenda agende se skuru ya kiobegi kagotumie pampu irenke na nama ikoruoro atrimbo kana ntukuruka gravity agotimbo koka senjege trimbo acha getale ngati getale ngo murenyo mbageti agachiroro lakini macha ali taikonywewa asengencha abantu mbara kurusita na sobo maiko moino bakunyasali abuto bwata bakamalieta tokagiringa maiko ngochiale kwagachira abantu baye gali kiobegi
ese bantu bachikobucha machi skali bakanyete pambu ene nero sigune transformer lakini mbato tanga antonyo machi getale na gotigana nayo ekyombe kyaba engineer wono bwate umanyi wekerero kemanyekanite buna Institute of Engineering Technologists and Technicians of Kenya nigo wono baba gotwara maigeri yabo igase county ya Kisii ane kobeke mirobere isene na kibagwikerania obokoleri ane gukinya icumi gwetera senchira yekerero gati ya bali bakogokera ngamona okonyara kobeka chinchira chekerero anaso botumike bwekigali nchira chigutumeka mabuta anene elite mukonyara gutumeka ase kilomita 14 yakorengani gubune elite muri ya gutumeka ase kilomita 5 na isa tokorengana batena bana bwatane bana bekembeke nigo bateberuna bagendete kobeke mirobere isaine koine kibuna kunyara bagokinya uchumi ane nase chinchira chekerero Ikomi ku Institute of Engineering Technologists and Technicians of Kenya boge courageous abantu avons buna chi professional kusaba buna abantu basomere meremeyo nande bayimaite egento tochongerete mono abantu bakoro ku engineering technology professionals n'abantu barabengenche mono naende egento tokogokera mono nkelinga abantu baitokinga na bakwagacha industry jense ndone bingen sana members beto barasi namane Mercedes yemaga yana helmet 1982 ya wate carburetor ya change ukurase carburetor mpaka bona gere fully automatic aboko measure the fuel consumption, the speed, the power ever develop at any time and aboko monitor from anywhere and don't spear sorry gona batoko getenga abantu abaito babwato umanyi ao naenda bwa abantu baraonchoreri ense none bintu bina chigali ne bintu binde tonyale ko batokorosi Kenya agaiga na ntogenderere buso ntokonya ko import keregento abana bonse wanafunzi bonse abachira engineering technology tuotoko baganiria baya na kubaseminga kamwe achire gosoma masomo aya bekomokia naende kaba abantu moroche mosio engineering technology is all about solving problems in the society elinde moirane mochakoreta umanyi omwanya orire bonyale kwa boko agacha chiko community chumuligire bona mange toba togo kwaligarania kolinde hayo monenda mange gekorage ense yemo yabono maragoba asiribwa no chiko yanyora na kusansamuranirwa ekero chikomeno muri keto na boigo no muralia Everin Kerbo anyara gukomanya asa mange karonchi aragire ense yemo yabono maragoba yamono asogo chara gotengera Ndizi TV obwansubo mu gusitumira nankyo ense yemo ya maragoba ngenda gukomanya ali yabereka okoleka ndo tobwateranere ane korwa asensemo ye chibicha aboigo amunirioge igakorokwa Abigail litirani nchinkuru Vincent Onyancha.